Patuluka mauthenga masiku apitawa ofuna ogwetsa ulesi wanthu, koma ngati sinodi tunena kuti osagwa ulesayi. Moni amalawi anzanga mwazuka bwanji. Lero ndi pa 7 September 2025. Ndabweranso ineyo mbale wanu tifati yankheko ziwiri zitatu zimene zachitika mkati mwa sabata imene tikusazikana nayo. Choyamba wani ndi yankhe mfarisi wina wa chigawo chapakati akuti ndi wa Nkhoma Synod, amene amayankhula mobweka pa graduation ya ana kumeneko kulilonge uko kumene ndi likulu la Malawi, capital city ya Malawi. Amayankhula mobweka, amayankhula mopanda kuganizira, amayankhula za nkhutu. Yeti amayankhula akuti yayi Amalawi akuziwa chimene iwo akufuna, limodzi ndi Nkhoma Synod ndi akhristu onse zona apo tivomereze. Koma chimene tikufuna kumuyankha ndi chakuti anapinda chichewa chake mayankhulidwe ake. Amayankhula akuti anthu awiri ngati ali nkumenyana, ndeno wina mmodzi wabwera kufuna kuzaleresa, kuti uziwe kuti woleresayu pakati pa awiri awa pali m'bale wake uzaonera pamene akuleresa amagwira munthu wadera. Ndicho linga chakuti m'baleyu apeze mpata womenya mdani wake, ndi pamene umatha kuziwira kuti uyuyo ndi m'bale wake. Kotero amayankhula mfundo kapena kuti mwambi umenewu pakupyerezera mosusana ndi kafukufuku amene wachitika wiki yomwe yapitayi, komanso kutengeranso ndi kafukufuku amene achitidwa mwezi umene wapitawo. Nde point yawo inali yakuti akuti kafukufuku amene watuluka wiki yapitayi akuti iwo akususana naye, ndipo amene atulusa kafukufuku wa ndi abale achipani cha DPP. That's why akulimbikisa DPP kuti asadere nkhawa, iwo zikuoneka kuti zawo zili bwino. Akuluakulu tenti zikambani zona. Inu ndimaonekera kuti ndinu afarisi, asaduki, anthu amene mumasusana ndi chilungamo kuyambira kale lonse mpaka kufika na nthawi yathu ino imene tilipoyi. Nthawi zambiri afarisi amakonda kuzionesera kuti ngati iwo ndi oziwa, ngati iwo ndi opemphera, koma chikhalire nicho ali afarisi, anthu osusa. Ndaonera akulu amenewa. Tikufuna tikuwuzeni kuti akulu, tikuziwa kuti pakuti chikwamacho munali nacho pafupi, ndipo kunali kosatheka kuti chikwamacho muchipulumuse, munafunabe kuti ndithu chikhutuke chikwamacho. Chikhutuke walentiyo isegulidwe mpaka na ndithu zituluke zikhale pa tebulo. Ndi chimene iniyo mumayankhula apa. Indedi tikuziwa ngakhale munthu ukapita kuona patient, ukafika ukamona patient kuona kuti ayayi koma apapa situation sili bwino, mbaleyo zingavute zingatani, mawa ndi nkucha tizayimba 361 kwathu sipaziko chabwino. Koma pakuyankhula umayesesabe kuyankhula kuti ayayi mbale wanga iye osadera nkhawa, iniyo mukhala bwino. Ngakhale ukuziwa kuti matendawo afika pakayakaya pa mwana wakanaphala, koma palibe wina aliyense amene anazayankhula live kuti akulu iniyo mukupita. Mufune musafune lero sililowa, kapena mufune musafune pamphasa apa iniyo simuzuka. No, sizimatheka. Amene anayankhula zimenezo anali Eliya yekha. Kumuza mfumu Hezekiya anamuuza Hezekiya live, iniyo simuzuka mukufa. Koma naka kwa lero iye palibe amene angayankhule amene kwa munthu odwala amene ndi patient amene ali kayakaya amati kuyankhula kwake. Iyayi Mulungu yekha ndi amene akuziwa. Khalani mwabwino ndipo zonse ziyenda bwino, musadere nkhawa.
iyo ndi nthawi chabe mukungodusa koma kuseri kuli mayankho ndimene amayankhulira wina aliyense pokaona patient nde Chakwera lero lino ndi chipani chake cha MCP ndi patient amene ali pakayakaya amene ali pa serious pa danger nde mmati kuyankhula ati bwanja Malawi ndi chifukwa mamuyankhula momulimbisa mtima ndizotheka zimene tikuziwa koma mbali yayikulu awawawa ndasizinantole ndi mazibusa ajawo amene ali ojiya achigawo chapakati tikwaziwa kale ankho masuno ndi chigawo chapakati mukwaziwa kale anayamba kale kukhani ma press conference omayankhula omasusana ndi aja anazambaso amazasusa zinzawo aja okhaokha kumasusana aya amene simazibusa kuno mwakuti atalandira zimabiliyoni nkhani imene inadusa pambuyo apa iniyo simukuziwa Malawi nde mungadabwisike ndi chani amene ndi mfalisi ameneyo musamudabwe ndi mfalisi amafuna chikwama amafuna warranty fasinankha akuziwa kuti ku MCP kale pajapo ndramatu zili kholopete kubereka kwa nyemba andi zikumangotuluka bola iweyo ukangopanga za iwo ndrama imatani imatuluka chabwino amene musadere naye nkhawa chifukwa amene amakapanga kafukufuku ndi anthu anzeru ndi anthu amene ali ndi maphunziro ndi anthu amene amaziwa chimene amachita nde iye uyuyoyu ngati iye akususa naye apite pa ground akaone kuti kodi pa ground pali bwanji komanso inu tangoonani anapita ku mchinji uku Chakwera wanuyo kukapangisa msonkhano kumachita kusowa anthu omuyankha akati kwacha anthu onse kuchita kufusa kapena mwina maiki wasakumveka tati pasenena tionjezere akhale awiri kuti mwina akhale ko amphamvu kuti kumbuyoko anthu mwina angathe kumva zazi zopanda nchere musawakakamize anthu ngati banja latha mkazi akati ineyo basi sindikufunani musankakamire mmapezapo soka mmango yalukirapo ngati anthu akuzani kuti ndisakukufunani sitikukufunani basi musakakamiza Malawi yayi mwamvera kaya inuyo limodzi ndi abusa anu asizinantole awo afalisi awo nonsense kachiwiri ndikufuna ndiyankhe mandevu wina wake uyuyo wandevu ngati tonde wa mbuzi uyu amayankhula akuti ayi ana atatu anapita kosaka mbewa nde ana awiri anali banja limodzi wina anali wa banja laika ndipo sankha mbewa zichalesa matola imodzi iwe mfundo zimenezo ukauza akazako limodzi ndi anako kapena ukauze family yako ano iwe ukuti kandiwe mangula makaya kuti ndiwe ndani kaya watu wandevu ngati tonde wa mbuziwe mfundo zimenezo muzikauzana kwa MCP kwanu komweko inu zinthu tikati zinthu zimaoneka pa ground munthu akakhala builder woziwa kumanga samangulalamuka pakamwa iyayi sangobweka amene amakonda kubweka amene si misiri wanzeru amene ali waluntha woziwa ntchito yake amaonekera pa ground mukumvera kaya amati mera mpoyamba ife tikuonera pa ground zinthu zizi zikuonekera pa ground ndipo iwo wakuona zinthu zimene zikuchitika pa ground ndiyeni mukuti hayi zimenezo ndi bosa lankunkhuniza iyayi mwakuti musamati Amalawi DPP sakuifuna koma muziti inu ya MCP ndi mabanja anu DPP simukuifuna Amalawi akufuna DPP Amalawi akufuna nkhalamba yomweyo mukumvesa kaya ndizisankho tukodi musachiti anthu kuwakakamiza iya ngati niyo musa kuifuna DPP musati ndi Amalawi onse no kambani za inu musakambe za Amalawi mwamvera kaya voti ni muntima voti ndi muntima ndi chinsisi cha munthu sono mukamayankhula kaya mwaja ndrama za MCP kaya kupasa ni ndrama akamaja ni ndrama zo chifukwa ndi zanu ni misonkho yanu kale musadere nkhawa chifukwa iwo akuba inunso mukwena nanu mpezeko phindu vuto linanse kulibe ndiye musamabwera apa ndikumanamiza anthu chikazi wenchipanda akulu poomola zambewa zanu zokonko makoso yanu zimene makamba za makoso ma examples yanu amakoso yanu kwanu koko ngati mmapanga ndasankha mbewa zanu kwanu koko osati muzinamiza Malawi apa kumati tose amene ifeyo tingakwere imene yokuphayo no zimenezo zosatheka china mumakamba mumati hayi Chakwera waziwika komano ali ndi 30 chakuti percent andi Bingu sakuziwika koma ali ndi 40 chakuti percent okay tikuuzeni Chakwera akwenera kuziwika chifukwa muno Malawi sitinakhale ndi president mbuli komanso munthu osaganiza munthu wa 12 mutu ngati Chakwera chifukwa ndi chani iye akutchuka
anapita ku Germany kumakakwera njinga, anazapita ku Blantyre kumakapanga mapush up. President munthu wa nzeru zake momwe akakhale mu office azikapanga za anthu ake ndi kumakakwera njinga ku Germany ndi kumakapanga mapush up pa ground ngati iye ndi Van Damme. Kuchoka pamenepo ndi ujayo anakapanga skando kuchikangawa. Kuchoka pamenepo ndi zinthu zambiri zimene zingampangise kumutchukisa. Inu mukaza kuti angalephera kutchuka. So kutchuka kwake ni kwa uchisiru, osati kutchuka kuti ali ndi wisdom yake ndesedeka ziko no, koma kwa umbuli. Mwaiji namba naleka za graduation izi napezerapo mwayi pano munanenera nimange visa pano. I've turned to the pastoral message tsapano napezerapo mwayi pano poti mawe apa anaveka kutali mawamene tikapitiriza mipingo mu pa 7 ndi pa 14 koma pano nipezerepo mwayi umenewu kuti patuluka mauthenga masiku apitawa ofuna ogwetsa ulesi wanthu, koma ngati sinodi tunena kuti osagwa ulesayi. Osagwa ulesi gulali pa 16. Vambiri pano ndino ana asukulu. Izi zatuluka azizi umutuneneramu nonse akuluakulu nkhoma sinodi komanso ngakhala amalawi tonse. Moko tusima Yesu ayi. Chifukwa tu anthu amati ofoma moko ufoma pambali. Mayeso nkukabwera venanso ndiye ini moko kaitani amakhoza atu munthu moko lero koma ukabwemeso neno musiyo osakhoza. Fosi mayeso moko yayi. Motelo isa kusokonezani mayeso mpa 16 moti tonse sikisikoloko ndiye kuti tafika kale aliyesa zikona mtunda wake mulucho kunyumba kwake kuti sikisi zikafika kuti wafika kale. Mizere ilipo 15,141 ndipo mzere uliwonse sudutsa anthu 600, which means nzotheka upita umaliza ubwerako umakachita zina. Nipemphe pano sinupempha tsoka chauta pota malolanso moyo ziyenda mbali inayi mwina itana kowena mkwati mwathumu anati nkumudzi tisayiwala maliro akapeze chikwati bwa nathapo nachokapo ndekuti